Bon, salut tout le monde. Aujourd'hui, on va parler d'une vitre qui est sortie de rail, qui s'est déboîtée, on va dire. Alors, c'est une vitre avant. Je pense que c'est pareil pour toutes les autres vitres, enfin, à l'arrière et sur les côtés. Bon, bref, ce qui s'est passé, c'est que il y a un guide de vitre. Ça, le guide de vitre, au fil des années, qui est fixé ici et là. Au fil des années, ils se sont desserrés et le boulon s'est barré. Ce qui fait que cette pièce-là sert à guider la vitre pour qu'elle monte parallèle au rail. Elle a deux rails ici qu'elle doit suivre. Et tant que c'est parallèle, la vitre monte et descend, tout normalement. Et dès que ça se barre, c'est plus parallèle. Donc la vitre va s'incliner sur un côté ou l'autre, ce qui va faire qu'elle va sortir de sa rail. Bon, bref, lorsque j'ai eu une sortie de rail, qu'est-ce qui s'est passé? C'est que la vitre est restée coincée au milieu de sa position. On ne pouvait ni monter ni descendre parce que c'était bloqué quelque part. Donc, ce qu'il faut faire pour remettre ça en place, on est obligé de démonter complètement ça, enfin desserrer. J'avais déjà un boulon qui s'est barré ici. J'ai enlevé le deuxième qui était retenu là, comme ça, pour donner un peu de jeu à la vitre. Ensuite, je l'ai remonté à ce niveau-là. Ça monte et ça descend. J'ai remis la commande de lève-vitre pour pouvoir guider le tout à ma sauce. Bon, bref, donc j'ai dû désassembler d'ici parce que ça c'est assemblé avec le monte-vitre électrique et ça c'est la vitre. Donc j'ai désassemblé ici, j'ai tiré le boulon qui était là pour le faire pivoter et le remettre sur les rails. Donc si on n'arrive pas à tirer ce boulon, c'est impératif parce que ça reste bloqué. Donc on est obligé de désassembler un côté ou l'autre. Moi c'est inaccessible de ce côté-là, donc je pouvais pas, c'est loin. Donc ce que j'ai fait, c'est désassembler ce côté-là. Une fois que c'est tiré, on le manipule chacun à sa manière. De toute façon, il n'y a pas une méthode précise pour. On le manipule pour le remettre sur les rails. Voilà, j'ai réussi à le remettre sur les rails. Voilà, il est à sa place. Donc, ce que j'ai fait, c'est de remonter le lève-vitre jusqu'à la position initiale, enfin ici, juste en dessous du machin. Ensuite, maintenant, je vais refixer le tout et resserrer bien. Je vais bien resserrer le guide de lève-vitre pour pas que ça se reproduise. Et voilà. Donc, avant de parler de ça, je crois qu'il y a beaucoup de personnes qui savent pas par où commencer. Donc, moi, pour démonter la garniture de l'auto, c'est facile. Vous repérez souvent, c'est toujours en dessous des poignées. C'est là. Juste derrière, il y a un vis à retirer. Une vis à retirer. Et sous la commande qui est là, la commande de lève-vitre. Pour ma part, voilà. Il a son emplacement et ça se raccorde là-bas. Donc, pour la L200 Mitsubishi, c'est ça se passe comme ça. Donc voilà, il y en a un là, au fond, et un sur le côté. Voilà, sur le côté, qui s'emboîte, enfin, qui vient ici. Ensuite, le reste, c'est que des attaches. Le reste, c'est que des attaches. Il y a des attaches, pour ma part, j'ai pas de méthode précise. Moi, j'ai tiré dessus, enfin, faut aller doucement, mais il faut tirer dessus. Et normalement, ils ont un sens qu'il faut faire glisser d'un côté ou de l'autre. Mais généralement, quand on ouvre, on ne sait pas c'est quel sens. Donc, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai tiré dessus. Donc, les attaches qui restent, je vais les enlever doucement au tournevis. Elles sont accrochées à l'intérieur. Je vais les récupérer. Et ceux qui ont claqué, ceux qui sont cassés, comme celle-là par exemple, elle a perdu un bout. J'ai plein de bouts par terre, comme celle-là. Je vais devoir les changer. J'en ai, enfin, ça s'achète, il y en a partout. Voilà. Donc il faudra les placer sur la garniture. Il faudra les placer sur la garniture pour le remontage. Voilà, comme celle-là. Il faut la placer. Normalement, ça se tire d'un côté. Voilà, ça glisse. Voilà. On les place sur la garniture. Une fois qu'elles sont placées, il n'y a plus qu'à clipser sur le châssis de la porte. Enfin, il n'y a plus qu'à pousser. Une fois que ça claque, c'est mis. On remet tout en place, les vis et tout, et c'est bon. Donc voilà.
Une fois que tu as une sortie de vitre de son emplacement, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut désassembler un côté de la vitre ou l'autre, enfin ça dépend, pour pouvoir remanier la vitre comme il faut, la remettre sur la rail. La rail elle est apparente dedans, on la voit. Voilà, le rail est là-bas. Une fois que tout est remis en place, on resserre là les boulons et on remet tout en place. Allez, j'espère que cette vidéo sera, enfin, ça va servir à quelque chose pour ceux qui ont eu des problèmes comme ça. Et à la prochaine.